Чеченские горы — своеобразный аттракцион для автолюбителей. С одной стороны обрыв, с другой, на первый взгляд, бесконечная каменная высь. Настоящий всплеск адреналина без риска для жизни. Впереди открывается вид точно с картин лучших художников. В эти края съезжаются люди со всех уголков страны. Это то самое место, где максимально можно приблизиться к природе. Один из своих выходных дней глава республики посвятил изучению неизведанных красот Чечни, уединиться с природой и молча понимать язык живого мира. ХӀинца догӀу лам бахьаш хьала а довлий, бӀаьрг тохий, хаза кхуьуш, зеза, тӀулг. Вай шуна доккхачо хьекъалур ду догӀу, кхетам бу, вижнах хуу догӀу, деза дуьйцур ду. Аша догӀу, цо бохург деш, хьовса деза шу хӀара дерг догӀу. Го баккхий дуьйла шайн догӀу. Го пӀен дале, го цӀийла. Серпантинная дорога кажется бесконечной. Её проложили несколько столетий назад, когда о чудо-природе на юге Чечни узнал император Александр Второй. Дальше осилить суровые чеченские горы не в силах даже мощный внедорожник. Только характерные горцы способны одолеть такие склоны. Шаг за шагом Рамзан Кадыров покоряет новую высоту. Вершины гор утопают в облаках. Это то самое место под названием «Выше неба». А вот что? Дальше мы, Руслан. А? Невероятно красиво, да? Выше облаков мы находимся. Да, выше облаков, да. Выше гор только горы могут, да, а? Вай дон. Ламнаш буьххьехь, да? Хаза ду вай дон. Малх шукъ хьалдоллакх вай дон. Хьажахь дон. Кема нах ца воккхилакхам хьала. Хаза ду вай ламнаш хьовсанаш. ДӀахьажаш малх шукъ хьалдолла дон. Ламан бахьаш. Цхьадолчу меттехь тӀулгий ду, вукху меттехь дон. Хаза сеналла йолуш ду. Дуьзна ду меца дац хьовсанаш дон. Жа кхаба дон, бежанаш кхаба. Вайшимма ламнаш буьззина дешаш байнаш ду. Бажа аре ю. Маша АллахӀ, Далла хастам бу. Рамзан Кадыров разводит руками. Описать окружающую картину не хватает слов. Зелёные каменные горы, чистый воздух. Климат здоровый, а значит, инвестиционный. Хьая дон, Руслан, муха йийр дац вай ламнаш инвестиция, а? Дера реза хилла, Руслан, дон, дон. Ведущий дон, направление, хӀузбат еш хилча. Цигахь курорташ хилча, санаторий хилча дон, лыжи хьакхамет хи, плюс дон, золото, медь добывать дийр хилча дон вай. И цхьа направление, шо дон вай, тахана гина вай дон. Хьая, хӀо хаза меттехь, Дала дон, а? Уттар хаза ца хьайх, тӀохьа. Хьо кемат вай сан дахьаш, лам бу юкъа хьалбаьлла лам, хьа. Бахш, бахш хьан лам хьалбаьлла. ХӀокхе муха ца вогӀу турист дон? ХӀокхо хӀара цхьана хазмет мичахь цхьана метта дон? Да, ма дон. Кхинаш, хьо санна шорта дон, бойр ба, бог тишана вахлина рес дон. Вай дон, хӀара ламнаш дон. КӀагина, хаздина, кхин чӀогӀа тадина дон. Нахана самукъа дон. Вай хьал некъ, мел некъ, вай некъ баро хьа. Хин хахи хьал некъ бу, да, асфальт хир бу, освещение хир ю. Да. Хаз ваххолчу меттиг хир хьалбеш, садо меттиг хир ю, хаши дон. Чай мо, ваххолчу меттиг хир ю, беседка хир ю. ТӀаккха турист хьабо бу. Веденский район известен не только горами. С головокружительной высоты открывается вид на неизведанную природу, жемчужину Кавказа. Вайн массарна буьйцуш хеза. Везан Ӏам бу-кх дон. ша бухе цхьа а кхаьчча а воцуш. Иза бухахь дерг Дела ша воцург хууш доцуш. Ша и цига кхоллабалар догӀун. Даккхий догӀун, онда догӀун, шен дийцар долуш, шен бух болуш. Хьабалар ша, иза тӀулг чуьра хьабаьлла долуш. Ма доккха хӀума ду хьан. Иза беда уьра хьадаьлла, гулделла ду хи догӀун. ХӀинца ша хи арадаьлла, тулгӀетта арадаьлла цуьнан тӀулг чу вайшна догӀун. Очаровывающую картину глава республики решает изучить изнутри. Рамзан Кадыров готовится на первую в своей жизни подводную инспекцию. Значит, да, высота 1750 метров. Высота, ну, да. Да. Кхузахь вай гойтуш ю 1758 метров. Два водолаза готовы. Он вай форма ю, хӀара ю, хӀара ю, шин тай. Это непромокаемый костюм. Это чуть промокает. Мы предлагаем непромокаемый костюм и вместе с ним казино яму. Уникальные кадры. Глава республики в костюме подводного дайвера. К погружению вместе с Рамзаном Кадыровым готовятся ещё два профессиональных водолаза. Рамзан, цхьа хӀума ду. Дели хьокхичи. Цхьа маленький, цхьа. Да? Ну, это, цхьа ши-кхо дош. Давай. Чу, чу, хӀара, хӀара багвелча кхетар. Чур хи доьди? Элча, хи дӀадо. ХӀара хӀума гоя? ХӀара. Нагахь сан, ота, лаьтта охьабиш хила. ХӀара тӀе та юсло. ХӀара тӀе та ча ясло. Хьо хьала ийзуш хили нагахь сан, хӀара тӀе та ясича хьо чу вуду. Несмотря на первый опыт, в одинаковых костюмах Рамзана Кадырова не отличить от профессионалов. Через считанные секунды он окунается в водную красоту. Хьал кхачийра вай догӀун. ХӀокху оьзан хьам. И баккхийчу наха дуьйцуш долу исбаьхьа догӀун. Шовданийн хине догӀун. ХӀокхунна дийцар ду ша башха. ХӀокхунна бух долу Ӏаламат хууш цхьа а да вац боху дуьйцу. О тихом озере Кизиной-Ам ходят легенды. По преданию, в прошлом на его месте находилось село. Долгое время не могли обследовать дно озера и определить его точную глубину. Одним из богатств водоёма считается форель. Она занесена в Красную книгу России. Температура воды даже летом на поверхности не поднимается выше 17-18 градусов по Цельсию. Она практически ледяная. Хорошо, что я не водолаз. Что в ближайшее время буду водолазом. Несмотря на большую площадь, на поверхности воды почти не бывает волн. К тому же озеро находится в котловине, и Андийский хребет защищает его от ветров. Хаза ду, цӀена бу, да, вай дона, тренировка дона, сих-сиха дохуш, хӀокху хин бохьа дона. Далакъ дона, кхоьллина исбаьхьа Ӏаламат исбаьхьа ду вай дона. ТӀолахь чу ла хин бохьа кхин хаза бу дона. ТӀолахь хаза гӀийта вайн дона, уьйзаран бохьа кхин хаза бу, Дала мукъ лахь дона. Вай кхин хаза тардина, хаза дӀахӀотто ду дона. ХӀокхахь вай гуш ду дона. Уссу меттахь охьаховшийна дона. ХӀара дона, уье дона, сентябрь. Го баьккхина, массо а меттахь лаьтташ нах бу, го баьккхина, хьабохуш нах бу дона. Хаза дона, садоӀуш бу, хӀокхахь вай гостиница яьлча, кхин дополнительно домикаш тӀера ду вай, хӀокхахь отдельно дона. ХӀокхахь дона, массо а дона, массо а дона, санна условия создать дира вай. Туристаш хӀокхахь дукха хир бу, цхьа меттиг яц дона. ХӀунда аьлча хӀара ша истори шен хаза йолуш. ХӀора Ӏам бу хӀара дац дона. Лама, исбаьхьа дукха бу. В советские времена на Кизиной-Ам располагалась олимпийская база сборной СССР по академической гребле. Чистый, насыщенный кислородом воздух любого подвигнет на спорт. Помолившись, глава республики возвращается обратно в город, но уже с мыслью сделать всё, чтобы о красоте чеченских гор узнали во всём мире и подарить возможность такого времяпрепровождения каждому ценителю чистой природы. Милана Манаева, Данита Тарханов, при содействии пресс-службы главы и правительства. Новости.